Hello everyone. In today's class, we will discuss about stream flow and stream flow measurement. So what is stream flow? Stream flow is the movement of water in the stream. Is known as stream flow, or water flowing in the stream is known as the stream flow. And this stream flow is consist of, or we can say the water in the streams comes from the subsurface, surface flow, groundwater flow, and precipitation over the streams. Now, what is surface flow? So, the runoff from the rainfall after fulfilling the infiltration and all demands, the remaining amount of precipitation that becomes the runoff, and the other drainage water from the basin which passes through the outlet of the basin is considered as the surface flow. Now, what is subsurface flow, or also known as the interflow? So, interflow is the amount of water or contribution from the unsaturated zone to the streams is known as the subsurface flow. Then, what is groundwater flow or base flow? So, amount of water available in the stream due to depletion of groundwater is known as groundwater flow. Now, this stream flow is measured in terms of discharge. So, what is discharge? So, discharge is the measurement of water at a particular location or a point in a particular time or over set of period is known as the discharge. And what is the unit of discharge? So, this discharge is measured in cubic, cusic, meter cube per second, etc. Now, why do we measure this stream flow? Actually, stream flow is the only component among all the hydrological component that can be measured accurately. So this stream flow data is required for the water resource planning, flood forecasting, dam designing, hydraulic structure designing, and water resource projects planning, management, etc. So the stream flow can be measured either directly or indirectly. But direct methods are bit costlier or time consuming than the indirect method. So generally we prefer the indirect method. And this stream flow is measured either in terms of stage or velocity. And by getting this stage data or velocity data, we convert it in form of discharge. So we will see these methods one by one. So there were direct method, indirect method. So direct methods consist of area velocity method, dilution method, electromagnetic method, ultrasonic method, etc. Indirect methods are hydraulic structures like weir, flumes, gated structure या slope area method जो है indirect method है. Now I said the stream flow can be measured in terms of stage or elevation and in terms of velocity. So what is stage? Stage is nothing but the stage or elevation above the any arbitrary point or above the MSL is known as the stage, and the process of recording this stage or elevation is known as the gauging. So there are four methods for the measurement of stage. One is the staff gauge, another one is the wire gauge. So these two are the manual methods, and float gauge and bubble gauge are the automated method. And to measure the velocity of water, the current meter method and float method can be used. So in today's class, we will see the measurement of stage or elevation. So first we will see the staff gauge. So staff gauge is nothing but the graduated post that installed into the rivers to measure the depth of water from the reference level. So it's not compulsory that the one staff or one post is sufficient for the measurement of stage. So in that case, we provide the multiple staff gauge by calibrating it. And ये जो gauges हैं, ये constructed होंगे ऐसे मटेरियल के जिनका लो एक्सपांशन हो अगेंस्ट द टेम्परेचर, सो दैट जब टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है उस टाइम पे इनमें किसी भी तरह की डिफॉर्मिटी ना आए, एंड दी शेप एंड मार्क्स जो इस स्टाफ में मार्क्ड हैं वो एज इट इज रहे. And this staff gauge is considered as the simplest method of measurement of
stage. Then next one is the wire gauge. So the wire gauge is almost same as the rope and bucket. In case of rope and bucket, we use the rope and bucket for collection of water or to collect the water. जबकि in wire gauge we lower this counterweight into the river और जहाँ जिस भी वाटर बॉडी का हमें वाटर टेबल मेजर करना है, एंड जब ये काउंटर वेट फ्लोट करने लगेगा ओवर द सरफेस ऑफ द वाटर या टॉप सरफेस ऑफ द वाटर, दैट टाइम वी विल रिकॉर्ड द रीडिंग, और जो भी इस काउंटर वेट से कनेक्टेड होगा उसमें जो भी रीडिंग लिखी होगी उसे हम नोट कर लेंगे. एंड एक रिवर का रेफरेंस पॉइंट होगा डेप्थ का, कितनी टोटल डेप्थ है रिवर की फ्रॉम द ब्रिज, एंड विल माइनस द रीडिंग ऑफ दिस, या जो भी इसकी डेप्थ मिली है हमें मेजर करते हुए टॉप ब्रिज से वाटर सरफेस तक की जो भी डेप्थ है उसे माइनस करेंगे फ्रॉम द रेफरेंस और टोटल डेप्थ ऑफ द रिवर से, एंड विल गेट द स्टेज और द डेप्थ ऑफ वाटर इन द रिवर. Now, float gauge recorder. So, float gauge recorder is a automated method. This float gauge recorder consists of recorder, manhole, flush tank, walkaway, a counterweight, float, intake, staff gauge, stealing well, etc. So, here stealing well is provided to reduce the wave action. वेव एक्शन के कारण जो भी फ्लोट्स पे इम्पैक्ट आएगा उसे रिड्यूस करने के लिए वी प्रोवाइड दी स्टीलिंग बेसिन एज वेल एज फॉर दी डेब्रिस कंट्रोल. एंड यहाँ ये इनटेक पाइप्स हैं जिनका यूज करते हैं फ्लश आउट करने के लिए. यदि किसी तरह से सेडिमेंट एंटर कर दें इन दी स्टीलिंग वेल, इन दैट केस टू रिमूव दैट सेडिमेंट एंड डेब्रिस, उसे रिमूव करने के लिए यूज करते हैं दिस इनटेक. एंड हियर वन स्टाफ इज इंस्टॉल. सो दिस फ्लोट एंड दिस काउंटरवेट जो है ये कनेक्टेड होंगे वाया पुली, और एक इसमें पेन लगा होगा एंड एक इसमें चार्ट होगा जो कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगा. सो जो भी फ्लोट्स में चेंजेस आएंगे इसका इस पुली से कनेक्टेड होगा एक पेन, एंड वो पेन इस एंगुलर डिस्प्लेसमेंट को कन्वर्ट करेगा टू द लीनियर डिस्प्लेसमेंट एंड इसे ड्रॉ करेगा उस ग्राफ पेपर पे, एंड that graph paper will give us the depth of water in the water body. And here is the walkway, flush tank. Flush tank is provided for the flushing for sediment or debris removal, etc. Now bubble gauge. So bubble gauge is also a automated method of stage measurement, and this consists of gas cylinder, manometer, and then this pipe or orifice, एक्सेट्रा. सो इसे इंस्टॉल करने के बाद में इस गैस सिलेंडर से कंप्रेस्ड एयर को रिलीज करते हैं इन स्मॉल क्वांटिटी एंड मेजर करते हैं उसका प्रेशर, एंड जो भी प्रेशर डिफरेंस आएगा उसे कन्वर्ट करते हैं इनटू द हाइट ऑफ वाटर कॉलम टू गेट द रीडिंग ऑफ वाटर टेबल और गेट द रीडिंग ऑफ वाटर सरफेस एलिवेशन और द स्टेज ऑफ द वाटर इन द water body. And advantage of this bubble gauge is it can be installed far from the water bodies, low area requirement होगी इसके लिए, and it's economic. There is no need to install any stealing basin or stealing well, and due to constant bleeding out of the bubbles इस पाइप या ऑरिफिस के ब्लॉकेज होने के चांसेस लेस होते हैं. सो इट रिक्वायर्स दी लेस मेंटेनेंस, एंड 30 मीटर्स तक के चेंज जो है वो बबल गेज इजीली मेजर कर सकता है. सो दैट इज ऑल अबाउट द मेजरमेंट ऑफ स्टेज और एलिवेशन इन द स्ट्रीम्स using staff gauge, wire gauge, the float gauge recorder and bubble gauge. So thank you so much.